Malawi Today. Ndikulandireni amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha usiku. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Tinali limodzi chigawo cha kumasana ndipo tauzana za anthu amene akonzeka kumpangira maupo president wa dziko lino. Amalawi ndikufuna ndikutsimikizireni kunena kuti Limpopo FM izakhala ikugwira ntchito kuteteza president wa dziko la Malawi. Tiyambire pamene chifukwa uyu ndi akumva zonena za anthu. Chilibe chokudya akugula chokudya. Uja tinali naye uja umati ukamuuza mamawo mamva zonoti kumachinga anthu akudya chitezi. Nde tiyambire pa uyu program yoteteza president, tiyambire pa Peter Mutharikayi. Nde tizipita naye kutsogolo. Ngati ma president amene mubwere kutsogolo muzizapanga zofoira, nde program yotetezedwayi izakuponyani. Koma ifeyo cholinga chathu ndikuteteza president, kuti president anthu amene amuyandikira nangasi anthu timayankhula kunena kuti anthu amuyandikira president ndi amene amamulakwisa. Ndife tabwera Limpopo FM ndi ma program onena kuti anthu omuyandikira president iwo ife ndi amene tikuyenda nawo m'mapazi taone kuti kodi akumunamiza kapena akumuza zona. Ndiye tili pano kuteteza Peter Mutharika. Ka 2030 kuzabwera president wotchedwa dzina lake ndani, amene yonso tizamuteteza. Chimene tikufuna tipange Malawi wathu akhale wosinthika. Malawi wathu akhale wosinthika. Chifukwa Malawi wathu akakhala wosinthika, aliyense amene akukhala m'Malawimo akhala akukondwa. Ndi program yayikulu choncho Malawi chigawo cha kumadzulo kuno ndimafuna ndikudziwiseni kunena kuti Limpopo FM nambala yawo imene mungatumizireko mauthenga ndi 0781616727. Mprogramu yathu ina ija tinatchula kumapeto kuti 28 si 28 iyayi, koma ndi 0781616727. mukatero mwatipeza pa Limpopo FM ndipo mutiuze zonse zimene zikuchitika kwanuko. Musaope, musatipase dzina lanu kuti inuyo ndinu ndani. Dzina lanulo ife tilibe nalo ntchito, tikungofuna nkhani imene yachitika kwanuyo kuti anthu ayiziwe. Ndi chimene tikufuna ife Amalawi, komanso ndi chimene tikufuna ife Alimpopo kuti tadziwise Amalawi. Choncho konse kumene muli chigawo cha kumadzulo kuno Amalawi ndikuti tikukulandirani pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa. Ndipo Amalawi ndifuna ndiyambe ndi nyimbo. Program imene ya kumadzulo iyi ndifuna ndiyambe ndi nyimbo iyi. Ndiye ndifuna andale nonse muimvesere bwinobwino. Andale nonse muimvesere. Nyimbo iyi waimba ndi Evans Mereka. Ndipo muimvesere bwinobwino. Mutu wa nyimbo itu akunena kuti Amalawi panopa ayira maso sapanganika. Amalawi sapanganika. Ndiye ndifuna andale muimvesere. Chifukwa mawa zikakuchitikirani musamude Comrade Ntanywa ayi, komano ndi Amalawi sakupanganika.
Akuti Malawi sapanganika ukangopoisa iweyo ndi Malawi wathana nawe. Ndipo Malawi amati akamkonda munthu amamkonda munthu anakonda Lazarus Chakwera. Koma Lazarus Chakwera atakondedwa chikondi chija anachiseweresa. Atachiseweresa chikondi chija lero anapezeka zonoti abudulidwa mu chikondi cha Malawi. Lero Amalawi apezeka zonena kuti amukumbukiranso yomwe uja amene anampangira mademo uja kunena kuti kuli bwino mkulu uja tinampangira mademo uja kuli bwino amene uja abwerere. Ndamva audio ina ya mayi wa MCP. Ndifuna ndikuthokozeni amayi amene munatulutsa audio imeneja kwauza zona zake akunkuyu kunena kuti musanamize dziko la Malawi. Ndipo mwayankhula kukhumudwa kwanu kumene munali nako kunena kuti aliyense amene amamunyoza Peter Mutharika munali wokhumudwa naye chifukwa mati mukaona agogo anu amene ali mfumu koma anthu kudera kwanuko amati sitikudziwa ngati tizapezeso mfumu ina ngati imeneyi komatu ndiyo kalamba. Ndemwa yankhula amayi Ambuye azikudalisani ndipo Ambuye azikutetezani kumene muli nuko. Olo anthu adani nanu koma akudana nanu chifukwa cha chilungamo chimene inuyo mwachiyankhula. Kuyankhula chilungamo ndi bwino kusiyana ndi kuyankhula bodza. Ndimanena tsiku lina kunena kuti chisankho ichi anthu avotera chipyera mtima, anthu ena mmaona ngati kuti ndikunama. Mwamumva mayi uja akuti ine ndine wa MCP koma voti yanga ndinavotera Peter Mutharika. Amayi tu nambala yanu simunayipereke pa audio yanu ichi. Tikana kuthokozani ndipo ife tikanamuuza Peter Mutharika kunena kuti mwamumva mayi wa MCP koma voti yake anavoterano ino. Kufuna kunena kuti zinthu zisinthe chifukwa cha umboni umene ali nawo kuchokera kwa gogo wake amene wali wachikulire koma anthu kudera la kwawo amanena kuti kumuzi kuno ngati kuli mfumu ndi akuti mafumu onse ali kucha achinyamata kudera limene lolo ali fokolo. Ndi Malawi sapanganika utenga upiteso ku chipani cha DPP kunena kuti Malawi sapanganika anakutengani
wakuyikani mkatimu komanso mmalawo amene uchayo mukampangira masewera azatha kukuchosani. Ndofuna ndipemphe mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika, komanso ndofuna ndipemphe amayi Jeni Ansa, komanso ndofuna ndipemphe Gangata, komanso ndofuna ndipemphe Enoch Chihana. Ulamuliro umene mwautengawo amalawi tu akuyembekezera zabwino. Ndikumva kukoma mu mtima mwanga, ndamva kuti matraki okwana 400 anyamula mafuta kuchoka Sijairo kulowa mdziko la Malawi, mafuta agalimoto, kunena kuti Malawiso asakhale ndi mavuto a mafuta. President, ndofuna ndikuyamikireni. Ine sindikufuna sombone wina, ndikukuyamikirani. Ndi DPP ndikunena kuti chikhale chiphunziso akuti pamene nzakuwapunthwa iwo kamadusa pamenepo umadumpha. Pali ma individuals ku DPP siku lina lake akakhala kuti anthu akupitiriza ndizabwera ndi mayina awo. Ndipo president achipani ndikuuzanisoni pali ma individuals amene kunjaku akamayenda kuzipopa kwambiri kuti ali mboma, ndi anthu amenewo ndibwera nawo pamaso pano a president kuti mwaitane mukakhale nawo ku discipline. Chifukwa anthu amenewo ndi amene azapangise kunena kuti chipani cha DPP chizachoke mboma. Ndi mamuva wina wake akuyankhula kunena kuti we wish DPP mmene yakhala mboma mmene akuyendesera Peter Mutharika azangomsankhaso munthu wina DPP ipitirire kuyendesa chisankhochi. Sitengera khalidwe la atsogoleri amene muli ku DPP kuti khalidwe la ndrotani likhalira matama likhaliro noti kukuimbirani telefoni osamayanga. Rimpopo ndi Comrade Ntanyo. Kukhala ndi phuma lomaganiza zimene zonse kodi muwina lero okanoka chifukwa chiyani pamalo pameneka mulalo kuti munthu ati mutsaba bridge musamale ndichoka chifukwa laleka wamesa kuti munthu sumabaniza kuchoka. I like that thought. Can you just say it again, that thought? Pamalo pamalo kubodusa ndi bridge here anakata bridge here ndiwo samale ayi ndichoka ndi machoka akupeza ulipaswa chifukwa pamene popo weka sumacho muoyika mulalo uyu This is Comrade Ntanyo pari Mpombo FM. Chikao cha kumadzulo kuno Malawi. Mwachangu ndifuna ndikuziwiseni kunena kuti Andrew Mpesi analandira galimoto ya boma kuti aziyendera mu chaka cha 2022. Ndipo galimoto imeneyo anaitenga yo kukampasa bwezi lawo. Ndikuyankhula pano chifukwa cha kafukufuku amene wayamba ku chipani cha DPP. Andrew Mpesi galimoto ichi akaitenga ku chibwezi kucha zulozuloli. Ndipo galimoto imene number plate yake ndi MG 454 AN. MG 454 AN. Galimoto imene inapitisidwa ku chibwezi kwa Andrew Mpesi. Utenga wanga ndufuna upite ku bungwe lija la Select
ma civil servant akudandaula kunena kuti mukuyeneka mwabwezere ndalama zawo zimene munatengera. Komanso uthenga wina upite ku FHD Bank kunena kuti mwasintha system ya e-wallet, amalawi ambiri akuvutika kuti akachite withdraw ndalama zawo kupyolera pa system ya e-wallet. Ndiye simunauze kuti chimene chapangisa kunena kuti musinthe, simunauze. Unfortunately from nowhere kwangopezeka zonoti system ya e-wallet ku FHD Bank sikugwiranso ntchito. Ndiye ma customer anu akudandaula kunena kuti you could have informed them kunena kuti tili ndi vuto lakuti. So amalawi ambiri analandira ndalama zawo through e-wallet, koma kuti akatenge ndalama zija zokanga tizikuvuta. Ndiye uthenga umenewo upite kwa inu a FHD Bank. Amalawi ndifuna ndikusimikizireni ngati amalawi tavutika kumagona ndi njala, kumadya chiteze, kumadya nyika, ndi chifukwa cha Samukawale. Lero Samukawale akuti afuna akakhale speaker wa nyumba ya malamulo. Inu nonse amene mukupita kumeneko vote for Samia Sulaiman. Vote for Samia Sulaiman. Asamukawale anakatigulira fetereza ku buchala. Sikuti tayiwalatu ife sife zisiro amalawi. Asamukawale anakatigulira fetereza ku buchala. Asamukawale anakatigulira fetereza ku pharmacy. Asamukawale omwe acha anakatiguliranso ku Eastern Bridge kumene anakatitengera zosatitengera. Choncho ndofuna tu ndinene kuti speaker wa nyumba ya malamulo ndi Samia Sulaiman osangotenga zakisawa. Asamukawale anakagula fetereza ku buchala. Sikuti taziwala zimenezo ya sindikudziwa MCP munaganiza bwanji kukamtenga munthu amene anaba ndalama za Malawi za fetereza, ndalama za Malawi zimene analephera kulima mchaka chimenecho chifukwa chonoti wina anakapita kukagwiritsa ntchito kampani ya fake. Choncho Samukawale soyenerekanso kuti akakhale pa uspika wa nyumba ya malamulo. Anakatigulira fetereza ku buchala, anakatigulira fetereza ku East Bridge, anakatigulira fetereza ku pharmacy. We are not stupid Malawians. We can't forget those things. Wanga ndofuna upite ku chipani chija cha DPP. Mukupanga mistake kwambiri. Mukukatenga anthu amene anasokoneza dzikoli ndikumabweresa ku chipani kwanu. Sindikudziwa zonena kuti mitu mwanu mukuyenda zotani. Mukatenga anthu amene tachosa mboma ndiyo ndikumalandiranso kunena kuti talandira akuti alowa ku chipani cha DPP. Sindikudziwa zonoti mukuganiza bwanji kwenikweni. Sitizakuwaso tungati mmene tinakuwira moja chifukwa iyi ndi mistake ya daladala mmene anayankhulira amuna awiri and a half salabada chimodzi. Mistake ya daladala imene mukuyipanga DPP mukupita kukatenga anthu amene atiliza nthawi yonseyi ndi ndikumalowesanso ku chipani cha MCP, ku chipani cha DPP. Are you serious guys? Anchacha tabwererani pansi mukakhale pansi tapangani zonena kuti Malawi akome anthu akudalirani. Pamene ndikufuna kutuluka pa program yanga chigawo cha usiku pa Limpopo FM ndikubwera ndi nkhani zimene dzulo
Richard Chimwendo Banda, a Jessica Bwira, a Ax Mwanga, a Laudon Ntinda, a Hanania Mbingwa, a Lefson Eni, amakambira na usiku. This is Comrade Ntanyo. Tinali kwa area thete kwa mweko. Ndimangu funa ndingonena kuti dziko lino Wina dale na jibu kukwenda na sababu Wina dale na jibu kukwenda na sababu kunyuma ifumu. Kitachoka kuna 29 na mfumo kwa ndio ndio mtazajoka 29 baji simu ukabe huko. Kitachoka kuna 29 Amalawi pamene ndikumaliza program yanga chikao cha kumadzulo kuno ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti kunali mkumano omwe wankulu wa ozenga milandu a DCP a Lefson Mangani asimikizira akuluakulu a chipani cha MCP kuti asadandaule ndi milandu yomwe ena mwa akuluakulu a MCP akukhuzidwa. Ndipo kuzokambirana zimenezi kunali a Richard Chimwendo, a Ax Mwanga, a Jessica Bwira, former Interpol head Hanania Mbingwa, a ex-crime Laudon Ntinda, komanso kunali a Lefson Eni. Mkumano umene unaliko atamvesedwa kunena kuti utsogoleri waso pano womwe wasankhidwa pano ukufuna kuwafufuza anthu onse ku polisi amene akukhuzidwa ndi katangale pacha mukukumbukira kumene kuti tinaberedwa cement ku polisiko. Cement inabedwa, paint inabedwa, njwera zinabedwa, ndrama zinabedwa, Ax Mwanga. Ndechifukwa cha nkhani imeneyi anakumana anthuwa. Ndezimene akambirana ku msonkhano ku nkhani inalionena kuti akulu amenewa amene akutchedwa kuti wankulu wa Lefson Mangani amene ali wankulu wa ilangana za milandu Lefson Mangani auza akuluakulu onse a MCP kunena kuti asadandaule awateteza ndipolo akamangidwa salola kuti wina aliyense wa MCP azigona musero. Palibe wa MCP amene agone musero. Ndere mafuna ndikufunseni amangani anthu aja anampa chilimaja sasa gonanso musero. Timtenge chilima uja kuti anali mchimwene wanu woyamba ino kubadwa chilima uja ndikukhala wachiwiri kubadwa nde anthu agwidwa inuyo amangani simuzalola kuti anthu akagone kusero. Ndifunso tu limene ndikukufunsani chifukwa mmakambirana zopusa ngati simmaziwa zonoti mmakambirana zopusa muziwe zonoti mmakambirana zopusa chifukwa ife ali mpopo taziziwa tinali somoti tinali momwemo nde muzokambiranazo Amalawi agwirizana kunena kuti amangani asimikizira anthu omwe anali pa mkumano kuti iwo ayesesa kupanga zotheka kuti azizachedwesa milanduyi adijani ndicholinga chonena kuti pasapezeke munthu wokakhala musero. Amangani ndi zimene amakambirana ndio tenga upite kwa President
Peter Mutharika kuti ife anyamata ano amene mwatika pa ground kunena kuti ndigwirireni ntchito mukasake ma information mubwerese utenga ndi umenewo ndipo amangana asimikizira anthu omwe anali pa mkumano kuti iwo ayesesa kupanga chotheka kuti azichedwesa nkhani komanso kuzilepheresa mwadala cholinga court proceedings izipezeka zonoti ikuchedwa ne tati tikuziwiseni president athu kuti mkumano umene unaliko ku headquarters ku police ndi umenewo nde mukuyenereka ku police ku headquarters mukuyang'anisise anthu achokeko anthu akuyenereka kuti achoke ndipo wawasimikizira kuti aliyense wachipani cha MCP akangogwidwa azapanga chotheka china chilichonse kunena kuti asazagone musero ndipo agwirizananso kunena kuti azapanga chotheka kuti mabelo azizaperekedwa in 2 months akaonekere munthu 2 months akaonekere 2 months akaonekere osati ngati ija yapo ni kalindo yonoti lachiwiri lina lililonse azipita kukaonekera izi ndi zimene zinali ku mkumano umene unalipo pakati pa Levison Mangani amene watu ndi wamkulu okhuzana ni milandu DCP ku polisiko maudindo matero DCP kumene kunali Richard Chimwendo, Ax Mwanga, Jessica Bwira, Hanania Mingwan, ex-crime Loudon Tindwa, komanso Levison Emi. Choncho ndipo azipanga chotheka kuti mabelo aziwapereka siku lomwero munthu akangogwidwa siku lomwero kupasidwa asobelo zimene amakambirana a president atsiko mukamva mukuti bwanji ine comrade Ntanyiwa Parimpopo FM ndikateranso chigawo cha kumadziro kuno chisiyane pomwepo